بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من النار ومن أحوال أهل النار. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، أيها الأحبة في الله، أحييكم جميعا بتحية الإسلام، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. D sɩnga ne Wẽnnaam yʋʋre, d kota segl sõng la d kot barka a ne Wẽnnaam yʋʋra, d pẽgda Wẽnnaam, pʋʋsda Wẽnnaam barka. D kota lame t'a sõngdo, kota lame t'a kãndo, d kota lame t'a gud yɩ wẽng fãa gilli la a gud yɩ menengõ. D maanda kaset tɩ Wẽnd la soab sẽn yaa sɩda, Wẽnd la soab sẽn tũud n tɩlge. Soab sẽn yaa sɩd ka be rella Wẽnnaam, soab sẽn tũud n tɩlgame ka be rẽnda Wẽnnaam. A yaa yembre, a pa tar lagm n taaga, a pa tar paga, a pa tar biiga. D leb maanda kaseto tɩ d zu-soaba Mohamad alayhi salatu wasalam yaa yem sõngã, yaa tẽn-tʋʋma tɩ d kot Wẽnnaam t'a pʋʋs t'a tɩlga ne a zak rãmb la a sahabse la ned woo ned sẽn wa n dɩk bãmba sora ne malgre ale na n tʋg n tã alkiyaoom daare. Woto fãa gil kɛb poorẽ d pʋʋsa taab ne lis-baoongã pʋʋsem, kot Wẽnnaam tɩlgre la yolsg la albark n kõt taaba. Rɩlle rũndã leb yaa arb daare, Wẽnnaam sẽn leb maan segl sõngo tɩ d leb n paam taaba Masjid Abdurahman Kabore n na n leb n dɩke nabiyaamã goamã sẽn yaa Riyadu Salihina n leb n taas taaba tɩ rũndã zẽmsda nabiyaamã higra yʋʋm tuugla koba naase la 14 la a yoob yʋʋmde, yaa safara kiuugã ra sẽn piiga la a yopoe n daare, ya nabi Isa rogmã yʋʋm tusoyi la yʋʋm 14, ya uta kiuugã ra sẽn 61 daare. Kot Wẽnnaam t'a zĩnig laafɩ la a yik laafɩ, kota lame t'a nafd ne bũmb ning fãa gil kɛpɩdã sẽn na n wʋme. Relle tõnd ket n be bãngr daanongr sẽn tar tõkre a ne so-taoka zogd ninga Wẽnnaam dĩinã sẽn gãlge la ned wo ned sã fãa sẽn na n maan so-taoka. Relle d wa n tʋg n taa hadis rãmb zĩig yaa hadis Abu Sa'labat al-Khushani, hadis kãng zug la d yãlsẽ kareng sẽn looge rũndã d yikda hadis ning n pʋgda wa yaa Sahal bun Amr hadis tɩ d na n tʋg n kelg hadisa nasbisa karengõ ne fadilatu Sheikh Zundi Abdul Karim d yaal wa kõ taab vẽenem sẽn be hadisã pʋgẽ. Falyatafaddal mashkuran mahjura. وعن سهل بن عمرو، وقيل سهل بن الربيع بن عمرو الأنصاري المعروف بابن الحنظلية، وهو من أهل بيعة الرضوان رضي الله عنه قال: فكلوها صالحة وكلوها صالحة. رواه أبو داود بإسناد صحيح. نعم، لله حديث كان يا دفع حديث وسوي لبسو بلا يوب صبا. ريل حديث ريغي سهل بن عمرو، ريل سهل يا أمر بيغا يا صحابة tõnd sẽn da goma a yelle hadis rãmb sẽn da looge sãn da meelem t'a yʋʋrɛ Sahal bn Rabi' bn Amr al-Ansari al-Ma'ruf bibn al-Hanzaliya. Rel yaa sahabga yaa Madin neda tɩ al-Hanzaliya wa yaa ma li'annahu nusiba ila ummihi, a ma wã yʋʋr la Hanzaliya mim tɩ sahaba sãn da n be tɩ yaa ma rãmb yʋɩ la b rɩk n boond neba. Rel kɩtame sahab kãngã naaga sahaba ninsi b sẽn dɩk b ma rãmbã yʋɩ n boond neba. Ay, yaa Sahal al-Hanzaliya ibn al-Hanzaliya. Naam, bõ tõnd ne ra yãa sãn loog tɩ sahab kãngã a yɩ ned sẽn yɩ wẽn tũuda t'a tɩ bãngdbã yetɩ a ra yɩme kana insanan munazilan, a ra yaa ned sẽn pa kẽed neba. Wakat fãa a bɩ a yembre beta sãn da be misẽ wã yaa pʋʋsg la a tʋʋmde, a sãn wa yi misẽ wã, a sãn wa ka be pʋʋsg zugu, yaa zikr zug la a be, subhanallah, alhamdulillah, allahu akbar, a pa tar sõsg ne neb ye. Kɩtame tɩ beta sãn wa yi misẽ wã ned ka tõe n yãlsa n zʋʋg a zakẽ ye, a sãn dig zokã zakẽ la a kẽeda, a maanda zikr hal n tɩ kẽ a zakẽ wã, a vɩɩmã yɩ woto. Tɩ t'a mosã tɩ sahab sã pʋgẽ sahaba ninsi da pa kẽed nebã woto, sahab kãngã be b sʋka vɩɩmã fãa la wakat rãmbã wʋsg fãa rɩka lame n me a ne Wẽnnaam tũudum la Wẽnnaam yʋʋr tẽegre la zikr maando la astagfirullah kot Wẽnnaam tɩ Wẽnna kɩt rik tikr ne relle. Sahab kãngã wa huwa min ahli bay'ati ridwan, neb nins n baym nabiyaamã alayhi salatu wasalam wakat ning nabiyaam sẽn wa yiki n saage t'a na n tog n maana al-umra tɩ kɩf-n-dãmb gɩdga t'a pa kẽeda. Dõn ne sahab kãngã zĩndame tɩ nabiyaam tʋma Osman bin Affan t'a kẽng n tog n wilg kɩf-n-dãmba bãmba yaa sẽn wa n na n maan al-umra, b ka wa n na n zab ye, tɩ b tɩ gãda Usmane tɩ gãdbã wogle tɩ kɩba ya wa tɩ ya wala b koa Usman. Nabiyaamã yeel sahabsã tɩ b baɩme rẽnd sahabsã fãa yik n baɩmame tɩ b na sãn mikame tɩ bɩ b sɩd koa Usmane, bãmb na n zaba a yĩng ha tɩ ned fãa gil kɛpɩ Wẽnnaam bʋ ned fãa bu tɩ boond tɩ bay'atu ridwan yɩ tɩ ye tẽngã la bay'a wã maan ya. Rel sahaba ning sẽn bayam nabiyaam bay'a kãngã wã bãmb dãmb la Wẽnnaam sẽn pẽg alqur'ana pʋgẽ: laqad radiya allahu ani lmuminina id yubayi'unaka tahta ash-shajara. Sɩlla hakɩɩka Wẽnnaam yarame mumin dãmba wakat ning b sẽn wa n bayem fo tɩɩga tẽngrã. Bãmb la nabiyaam yeele: la yadkhulu nnara ahadun mimman baya'a tahta ash-shajara. Ned ning sẽn bayam yẽ tɩɩga tẽngr bay a kãng daare yẽ soab pa kẽed bugmẽ alkiyom daare. Rẽ la wilgem tõnd sẽn wʋm ned ning yel woto wa a yaa arzẽn biiga wa nabiya sallam hadisa sẽn kõ vẽenem. Naam, qaala sahab kãngã yeele: marra rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama biba'irin, tɩ nabiyaamã wa n pɩʋʋdame yogemde n yãs tɩ nabiyaam pɩʋʋd n get yogemde qad tɩ sɩlla hakɩɩka lahiqa dhahruhu bi batnihi, yogemda pʋʋra ne pʋga tabla taaba, pʋʋra ne pʋga tabla taaba, kʋma talla pãnga tɩ yogemda pʋʋra ne pʋga fãa tʋg n naneg n naag taaba. Fa qaala tɩ Wẽnnaam nabiyaam yeele Wẽnna pʋʋsa la n tɩlga: ittaqu llaha, zoe Wẽnnaam fi hadihi lbahaimi, rũm kãensã pʋgẽ almujamati sẽn yaa rũm mug sẽn pa gomda, almujama yaa rũm sẽn pa gomda. A sãn da gomdẽ lame nangã sã n loaga a daa ninga a na n yeel tɩ b maan bilf-bilfu sãn nina na zoeya nimbãaneg n basa t'a vʋʋs kom sãn tara ra ninga na yetɩ kom n tara la a pa le tõe n tʋme tɩ nina kʋma nimbãanega la pa gomde fo maandame tɩ loog toaaga yẽ mi tɩ tara la tʋʋgo fo pa mi ye. Tɩ nabiyaam yeele:. Zoe Wẽnnaam rũms ning yãmb sẽn tar tɩ bee zagsẽ tɩ b pa gomda. Zoe Wẽnnaam rũmsã pʋgẽ farkabuha, zoe Wẽn tɩ sã na n zoamba bɩ zoamba yaa salihatan, tɩ rũngã meng sã n tar laafɩ n tar pãnga sakd zomgo. Rẽnd rũmsã zomga menga Wẽnd sẽn kõ sora tɩ tõnd zoamba wa pa wee yaa rũng bal la b zoamda ye. Getame t'a sɩ tara laafɩ tɩ sakd zomgo tɩ yãmb sãn zoamba a kẽnda sõm. La wa rũng sãn yaa bãada maa t'a waglame tɩ yãmb sã n zoamba bɩ ya zu-loeega yaa nang wɩsgo dĩnã pʋgẽ pa sõm n zoamba ye. Rẽ nabiyaam yeelame zoe Wẽnnaam rũ-muusã pʋgẽ farkabuha, tɩ sã na n zoamba bɩ zoamba salihatan, tɩ a tara laafɩ la a leb n tar pãng n tõe n kẽne. Y sã n na n zɩlga zɩɩb me bɩ modg tɩ yaa rũngã meng tara laafɩ la a tara pãnga tɩ yãmb meng tar basem yam hakɩɩka tɩ rũngã laafɩ wa alhaala a tõe n dɩka zɩɩbo ned tõe n zoamba a zugu tɩ yaool n zoamba kɔa zomga wɛɛng la woto. Wa kuluha, nabiyaam sal tɩ sã n wa na n kɔdga n dɩme bɩ modg n dɩa yaa salihatan, tɩ rũngã tara laafɩ sõma tɩ tõe n kʋdgame n dɩ t'a nemda meng tara laafɩ. Bala rũng tara bãas tɩ bã-kãens sã n yõka tɩ bãagã wa yaala mo sã n wa regla tɩ yãmb na n kʋdga wãkr kãng n dɩ yaa bãas la yãmb dɩ yã sẽn tog yɩlla wa sẽn na n ki gifo sã n pʋd n ki gif yẽ la sẽn pa sakda la tɩ nabiya salam yeele sã n na n wãb rũng nemdo bɩ modg tɩ rũngã mengã tara laafɩ y kɔrga la kɔrgr sẽn zems dĩinã sẽn date la zems ne sãre rũngã me leb n tara laafɩ sõma n tɩ tõe n kʋdg n dɩ tɩ pa wa ne zu-loeese. Naam, rel nabiya salam hadiida woto tɩ hadii kãngã Sheikh Albani a wilgame tɩ hadiisã malgame. Rel hadii kãngã bee yã wã pʋgẽ nabiyaamã sẽn sagenda poorẽ dãmba tɩ modg yɩ neb sẽn na n yɩ nimbãan-zoatba a ne rũm-mugs nins sẽn pa gomdba tɩ d sã n na n tʋm ne rũm-mugsã bɩ tall tʋmd n ta sõngo a ne rũm-mugsã la lee laong dĩin la woto bɩ laong n wubda poorẽ dãmba la a sagenda poorẽ dãmba vɩɩmã na kẽnere rell n tʋg n tãag we-rũmsã fãa tɩ tall tʋmd n ta sõng ne we-rũngã maa baadka tɩ sã n yaa ninsaal mosã yɩɩ t'a wãna rell tʋmd n ta sõngo a ne we-rũmsa rũms nins sẽn pa gomdba tɩ rũms nins sẽn pa gomdba y gaafar kɔ pa we-rũmsã ye we-rũmsã la sẽn be weoogẽ tɩ yẽ sãn pa tẽosga rũms nins tõnd sẽn tar b lame tɩ b be ne tõnd n vʋɩ tẽngã pʋgẽ wã tɩ tõnd modg yɩ nimbãan-zoatba a neba la tõnd modg n kʋm b nimbãanega la nabiyaam leb n pirsda tõnd hadis kãngã pʋgẽ tɩ tõnd modg maan kẽesem tɩ belem a ne rũngã rɩɩbã yelle la a koom yũub yelle la ra modgã n yɩɩda tõoga ye. Fo sã n tar rũngã fo zakã pʋgã zem tɩ yaa wa rũngã fo sẽn tar t'a yaa nin-yʋsg ne fo tɩ bes zakẽ wala rũ-yũuga yũug wʋlg sakdame tɩ yel-bud ka be wala noosa rãmba bãmba yaa tõnd sẽn min t'a tɩ bed zagsẽ wa soomse tɩ yaa wa nin-yʋsg ne ãdem-biiga t'a yeele rũn-kãensã woto yaa fo modgem tẽega rɩɩbã yelle la f modg n gesa koomã yũubã yelle leb yaa woto sã n yaa wa rũm ninsi tõnd sẽn tar tɩ yaa sẽn na n sõng tõnd n tʋm dũni wã tʋʋm sãnda wala bõanga wala naafo wala wed-moaaga wala yogemde bãmba rãmba yaa sẽn tar n dɩkd zɩɩb rel tõnd sõmbame tʋmd n ta sõnga yaa tõnd modg n ges rũngã rɩɩbã yelle n gũus wakat rãmb nins yẽ me sẽn segl n dɩ wa la leb n gũusa koomã yũubã yelle ma fãa yaa lislaoongã soglgo la lislaoongã sagla la a teesg la woto n na n paas n be hadiisã pʋgẽ yaa wilg tõndo lilaoongã sẽn deng bũmb wa bũmb fãa gil kɛpɩ n wa ne nimbãan-zoɛɛga ne we-rũmsa dĩin ka be sẽn tall nimbãan-zoɛɛ la a piri nimbãan-zoɛɛ ne we-rũmsa n leb n tʋg n ta tɩ lislaoongã lilaoongã yeelame bũmb wa bũmb sẽn tar yõor n vʋʋsd fãa n tar yõor buudã fãa n vʋʋsde. Nabiya salam yeelame tɩ fo sã n maana neere paamd yel sõmde sẽn tar yõor buudã fãa a yaa ãdem-biiga t'a we-rũngã sẽn yaa soab fãa fo sã n maana neere fo paamd yel sõmde neerã maana pʋgẽ rel woto lislaoongã ra sãnda yembal la woto ned sã n dat n ges lislaoongã zĩis nins lislaoongã me sẽn gãneg yɛla tɩ fo sã n zĩnd n tags bɩ a kõta lislaoongã yʋ-noogo a kõta lislaoongã yʋ-noogo la a leb n malg lislaambã yʋʋre nebã nengẽ yaa yel-kãngã koa a lislaoongã sẽn gãnegd tõnd yɩ tʋmd n ta sõngrame ne rũms ning tõnd sõ n gʋʋnda rũ-mugs n pa gomdba rel woto a yaa yʋ-sõngo. A leb yaa na-kẽnd sõngo ne lis-laoongã woto me leb n wilgame tɩ lis-laoongã yaa dĩini t'a waa ne kãnegrã sẽn pidi ned pa leb n tõe n gãneg gãnegre t'a yaa malgr ne ãdem-biisi a zem tɩ yaa bãmb ne taab sʋka maa tɩ yaa bãmb ne Wẽnnaam sʋka maa tɩ yaa bãmb ne rũmsa n yaa rũm-mugsã sʋka ned pa leb n tõe n gãneg gãnegr t'a leb yaa sõma la a leb n yaa tɩrg leb n tʋg n ta lis-laoongã gãnegre n ket mosã tɩ yãmb na n yaa halirame n wa ned sẽn yũnug baaga ko-yũud sẽn da tar baaga tɩ ko-yũudã paam pãnga tɩ yẽ pɩg n yã baaga tɩ baaga yã n yũus tãn maasa bulgã noore a pa tõe n kẽ ye tɩ yẽ kẽ bulgã pʋgẽ n yãk koom n lebg n yi n kõ baaga tɩ baaga yũ t'a maan kaalem tɩ Wẽnnaam yaafa zunubã na tʋm tɩ reng taoor n kẽesa arzẽna yẽ sẽn yũnug baaga bala sabab kɔa la Wẽnnaam kẽesa arzẽna fo pa ne donc ned sẽn yũnug baag n paam arzẽn n kẽ rẽnd woto yaa lislaoongã dĩin la woto tɩ t'a mosã lislaam fãa sõmbame n gãd yã la a fasem woto la y leb n gũ rũmsã namsga wɩs-wɩsga n namsa n namsa n namsa hal tɩ rũngã meng alhaala meng wa teke ned sã n yẽ rũngã a nee nanga tagms rũngã zugu lislaoongã gɩdga yẽ rũmsã me tara hakɛ tõnd zugu baa sẽn yaa rũm muk n pa gomda bala la tõnd na n maan tɩ gãng toadg n sãmb tɩ tõnd tara droit gili gili la sã n maan tɩ loog nugu alkiyom daare Wẽnnaam sokd lame naam ne la a dɩ-kãng saame tɩ na long hadisẽ n pɔgda soaba naam. وعن أبي جعفر عبد الله بن جعفر رضي الله عنهما قال: أردفني رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم خلفه وأسر إلي حديثا لا أحدث به أحدا من الناس، وكان أحب ما استأثر به رسول الله صلى الله عليه وسلم لحاجته هدق أو حارس نخل، يعني حارس نخل. رواه مسلم هكذا مختصرا. وزاد فيه البرقاني بإسناد مسلم بعد قوله حارس نخل: فدخل حائطا لرجل من الأنصار فإذا فيه جمل، فلما رأى رسول الله صلى الله عليه وسلم فلما رأى رسول الله صلى الله عليه وسلم جرجر وذرفت عيناه، فأتاه النبي صلى الله عليه وسلم فمسح سراته أي سنامه وذكراه فسكن، فقال: من رب هذا الجمل؟ لمن هذا الجمل؟ فجاء فتى من الأنصار فقال لي: هذا لي يا رسول الله. فقال: أفلا تتقي الله في هذه البهيمة التي ملكك الله إياها، فإنه يشكو إلي أنك تجيعه وتذهبه. رواه أبو داود كرواية البرقاني. نعم بالحديث كان أمين يا أبو جعفر عبد الله بن جعفر رضي الله عنهما ريل أبو جعفر يا صحابة كنيوا أيوبين ملوتو أبو جعفر جعفر بابا ندى من يولا عبد الله بن جعفر ريل عبد الله بن جعفر. من هو هذا الصحابي؟ صحاب كان يا أنصبا ريل عبد الله بن جعفر يا نبي يام سام بلا بيغ جعفر بن أبي طالب، أي بمعنى نبي يام سام بلا yang Abu Talib ya Ali bin Abi Talib baba ya Nabi Yamsa bila Abu Talib lil Ja'far ya Ali yaw Ja'far ya Ali yaw ina Ali fa ya baba ye donc Ja'far bi moha la Abdullah moha la nan to hadisa lil ya sahaba na'am tabawa mi ya sahaba ila Ja'far lamika mohati ya Abdullah huwa yãwã roga yɛɛne yaa Habasha la rog yẽ Ethiopie bala yãmb la mi tɩ maka yella sẽn wa n wɩnga nabiyaam wa n sagla sahaabsa tɩ b kẽngẽ Habasha tɩ naab n be be a pa sakr tɩ b wẽg neda taoore a pa lislaam ye la a pa sakr wẽgde ne la Najashi Ashamatu Najashi tɩ sahaabsa sɩd yi maka n na n kẽnga Najashi nengẽ Habasha relle neb nins n kẽngã be wa Ja'far bin Abi Talib yẽnaagem a Ja'far ya Aliya wa yẽnaaga neb nins sẽn na n kẽngẽ Habasha wa nen ket tɩ mak rãmb sẽn wa n tʋm neb a yiib ninga ya Amr bin As la b tʋm yaa. Le n paas sahaabga ye neb a yi naabã sẽn wa n na n yiis lislaambã tɩ b ne mak rãmbã na n goma a Jafar bin Abi Talib yẽ la lislaambã rɩk goamã n bas ne tẽere bãmb yʋʋr yĩng n gome ne Wẽnd sẽn da kõ a zɩlem pɛka la a leb n da tar fa-saoosã n mi goamã rẽ la a sẽn zĩnd be wa a pagã kell n tõa lame kɔa ra tɩ Abdallah ma wã yẽ yʋʋr la Asma Bintu Umais rel bãmb sẽn ta Habasha wa pipi yʋʋmde la Abdallah la sahab kãngã bɩ kãngã rog yã ned yaa Habasha wa pipi yʋʋm bala la yẽ rog yã tɩ bãngdbã yeele lislaam nins n kẽnga b Habasha wa awalu mauludin lilmuhajirina ila lhabasha neb nins sẽn yik n mak n kẽng Habasha wa bii sẽn na yɩ pipi n doge lislaambã nengẽ yaa sahabg ning tõnd na n goma soab yeele yaa Abdullah ibnu Jafar rẽnd yaa nabiyaam salam sahabga tɩ yaa nabiyaam sahab bõolegã pʋgẽ la woto la Wẽnnaam bʋʋm nabiyaam wa maan higra wa yi mak mosã wa Madina t'a Jafar bin Abi Talib rãmb paam kibare tɩ nabiyaam salam wa Madina bãmb me kell n maana higra n ne a pag la a koamba n wa bʋʋ nabiyaamã Madina alayhi salatu wasalam rẽnd le Abdallah yɩ sahab waglle sã tɩ b ra kõ yʋʋre a tara sonre tɩ son kãngã a paama la ne tʋʋm sõng sababu ay boond lame tɩ maana bahrul juud bahru al juud ay ned sẽn yaa bõe yaa mogre kũun wɛɛngã kɔa wala a yaa ned n kõte tɩ b pʋda yʋkãngã bala wakat d zĩnd tɩ b yetɩ Madin pʋgẽ neb ning Wẽnd sẽn lok b lame arzɛka tɩ b yaa arzɛg bɛd-bɛd rãmba tɩ b tõe n sõdba yoe n na n arzɛgsã rãmb wã Abdala bi-kãngã wa naaga be Wẽnnaam maana la barka t'a yɩ arzɛk soaba la yaa ra ned me sẽn da kõt wɩs-wɩso tɩ b kell n pʋda tɩ bahrul juud ay kũun mogre naam a kũunã sabab kɔa relle mikda mosã tɩ Banu Hashima nabiyaam penda n boond t'a Hashim koamba na yaa yagemsa ned sẽn zĩnd be yɩ sahabga n tʋg n yaa bi-bilf n yɩɩd fãa yaa bi-kãngã la re nabiyaam yaabã penda sẽn yɩb lislaam yɩ sahabsa yã wã la b fãa gil kɛpɩ bi-bilfu yẽm yã wã la degn yɛ kɔa yã wã poor ned pa le wa ye pa ne a kɩta mosã tɩ yaa koamba nabiyaamã meng sẽn tar nid pãng ne buugrã yelle tɩ b yetɩ a bayma nabiyaam sallam yẽ ne sahab r tɩ Abdullah bn Zubair Abdallah bn Zubair me la y sẽn mi yẽ beelame tɩ yẽ me la awalu mauludin pipipi neda sẽn na n doge sahab sã n yik mak n kẽng Madina rẽ poorẽ ned bii sẽn na n dog pipi yaa Abdullah bn Zubair sãnda yeela woto tɩ sãnda yetɩ Abdullah bn Zubair yẽ yaa wa mak rãmb sã yaa mak rãmb wã yẽ la pipi bii sẽn na n doge la ãmba sã yaa Madin dãmbẽ wã tẽenda yaa sãnda yetɩ An-Nu'man bin Basir la pipi bii sẽn doge naam rel kɩta mosã tɩ Abdullah bn Zubair le n paas Abdullah bn Jafar bãmba b yiibã naaga taab n bayam nabiyaam daara ye ne tɩ ned fãa pa yɩɩd yʋʋmã yopoe ye b yiibã fãa yʋʋmã yopoe koamba tɩ b wa nabiyaam salam nengẽ tɩ bãmb wa n na n ba mam n wilg nabiyaam b sakre la b pʋ-peelem tɩ nabiyaam tẽegã nugu yetɩ b sagle tɩ b yet nabiyaam tẽegã nugu tɩ koambã sagb nugu tɩ nabiyaam meng zĩig laad n yõgemda noorã kɔa kom-bõoleg sẽn wa n na n ba yem b pa ne rel bãmba yaa neb Wẽnd sẽn ning b vɩɩmã barka ba rãmbã yɩ nin-tɩrs tɩ Wẽnnaam waoog ba rãmba la a waoog koamba ba wa maana kaalem sẽn yaa a Jafar kãngã la nabiyaam salam sẽn wa yiis neb tɩ b na n kẽngẽ zordõ zamaana zabr zĩng tɩ boond tɩ gazwatu Mu'ta aw sariyatu Mu'ta yã wa yɩ zabr nabiyaam sẽn yiis sahabse n maan délégation tɩ b na n kẽng n tɩ tee bɛɛba la nabiyaam meng ka tũ ye la Wẽnnaam bʋʋm tɩ Jafar bin Abi Talibin yẽ mosã la b rek tab kao lislaamã tab kaoorã n kõ wala tɩ Wẽnnaam bʋ mosã t'a pa be sãnda yeelame tɩ a Zaid bn Harisa la nabiyaam deng n kõ tab kaoora la a yaool t'a Zaid bn Harisa sã n kong pãnga bɩ b kõ a Jafar bin Abi Talib a Jafar bin Abi Talib sã n kong pãnga bɩ b rek n kõ a zagla yɩ woto la nabiyaam gãneg zabra yɩ woto mosã tɩ Wẽnnaam bʋ tɩ b wa kõ a Zaid bn Harisa t'a Jafar bin Abi Talib reege tɩ be tɩ yẽ la sẽn gãd drapo wã ne a rɩtengã tɩ kɩf-n-dãmba kup rɩteng nuga t'a gãnd ne a goabg tɩ b le kup goabga nuga t'a rɩka mosã ninga a bãgda yiibã sʋka tɩ b kõsa t'a ki tɩ Wẽnd kell n tʋm wa tɩ b yeel nabiyaam sallam taara Jafar bin Abi Talib b yãgsa a nusa yiibã fãa la nabiyaam togs tɩ b bãng tɩ sasa kãngã woto a Wẽnnaam kẽesa da arzẽn t'a gilgd ne pɛgsa Wẽnnaam rɩka nusa yiibã Wẽnnaam tɛka la ne pɛgs t'a be arzẽn wã n gilgd ne a pɛgsã a sẽn dat zĩig ning fãa la a kẽngda. Donc yẽ biila yella tõnd sẽn gomda rel ba wã maana kaalem tɩ nabiyaamã higra wã yʋʋma nii. Bon, rel biiga la sã yeta roga Habasa wã n kẽngã yʋʋma b n kẽngã pipi yʋʋm la a rogn la rel n wilgame tɩ ba wã sẽn wa n nang wã n kaalma ne tɩ biiga nan pa yɩ yʋʋma a niib yʋʋma a wɛ woto ye tɩ nabiya sallam meng rɩkɛ a bõe a baaba bil biiga. Nabiyaam dɩka zaka défense bɩ maana a Jafar bin Abi Talibe a zaka a paga la a kõmba. Nabiyaam meng n dɩk bãmba zãabã n dogla menga tɩ Wẽnnaam sõng t'a Abubakar Sidiki wa rɛɛga a Jafar Abdallah mã wã yaa Jafar paga yẽ la Asma bint Umais. Abubakar Sidik re yẽ furi tɩ yaa paga tɩ Wẽnnaam bʋta Abubakar Sidik maan kaalem n basa t'a Ali bin Abi Talib Ali la mi tɩ ya wa Alima bii ya wa yao bii wa a yao pag kɔa ya wa yao paga rela Abubakar Sidik maan kaalema t'a Ali bin Abi Talib lebg n dee pagã mosã furi ges tõnd menga wen tag yã wã n ges ka tɛka. Abubakar Sidik ne Ali pa zak wɛ a Jafar ne Ali ya ba la Abubakar Sidik ya kɛɛngã tɩ a Jafar maan kaalem tɩ Abubakar Sidik long n fur paga tɩ Abubakar maan kaalem tɩ Ali bin Abi Talib yaool na n fur paga sã ya tõnd moora ya buud yel wɛ yaa Ali bin Abi Talib n segd n bee baa paga baa pa taa raabo wõr rãmba t'a tɩ zĩnd bala tõnd nengẽ ya woto la wã ya dĩinã sẽn gãlg la woto ya wala pag sẽn zĩnd tɩ boond t'a Ummu Kulsum bintu Uqba bin Abi Muayt yã wã yaa Uqba bin Abi Muayt bi-pugla sẽn yaa nabiyaam bɛɛba limoro ẽ la woto bãmba ne Abu Jahal dãmb n da na n taab n tee nabiyaam sallam tɩ Wẽnnaam halg fãa tɩ Wẽnnaam bʋta bi-pugl wa tuub lebg lislaam pɔka sahabga t'a bao yaoola kɩf n kogle n ges tɩ Makka sakd vɩɩme t'a yik n maan higra mak n na n bʋ nabiyaam sallam Madina n tog n ta be tɩ nabiyaam sahaba tõnd boond t'a Zaid bn Harisa wa n maana kaalem gazwatu Mu'ta yẽ ne a Jafar fãa ki wakat yɛnga tɩ Wẽnnaam bʋ a Zaid bn Harisa rɩka n furi a Zaid bn Harisa sẽn fura bãngdbã yeelame tɩ sãnda yeelame t'a Zaid bn Harisa ka wala furi pa wʋm taabe sãnda me yeelame tɩ la yaa Zaid bn Harisa sẽn maan kaalem nabiyaam yigrã wã yʋʋma nii gazwatu Mu'ta wã yẽnda loogr poorẽ la sahab boond tɩ Azubayr bn Awam la yẽ rɩka n furi rel yaa goamã yɩ ĩmma t'a Zaid bn Harisa ka wala furi t'a mabiis sẽn yaa Azubayr rɩka n furi wa ĩmma t'a kaya me n basa t'a Zubayr bn Awam rɩka n furi a Zubayr bn Awam sẽn rɩka n furi Wẽnnaam boond tɩ pa wʋm taabe yẽ me ka wala furi Zubayr nengẽ wã yaa sẽn ka wa fur normal yẽ yaa gom yɛng woto a Zubayr bn Awam sẽn ka wa fura t'a Abdurahman bn Awf rɩke n furi Abdurahman bn Awf n fura roga sẽn ta kõmba tãab be tɩ Wẽnnaam bʋ t'a Abdurahman bn Awf maan kaalem t'a Amr bn As rɩka n furi naas sẽn soab mosã Amr bn As nengẽ fura logr poor la Wẽnnaam bʋ pagã buud rẽnd sahab sã naase tɩ b fãa zĩ ne taab n dɩt ne taaba n be mis yɛngã kelgd waaz wa ne taaba n maan hadisa mura yaa ne taaba t'a zagl rɩke tɩ yẽ pa tõog n zã n bas tɩ a zagl dɩke a pipi sã tõnd nengẽ woto pa tʋmde tɩ dãmb de hal n tʋg n tãag tõnd neb ninsẽ tɩ d fasma dĩinã ned wat n tʋg n fura ned pagã n kao furi tɩ nebã yee tɩ pa gɩdg ye la pa sõma yaa zagl n na n fura ye pa gɩdgdɛ la yãka neb n pa segd tɩ bãmb n segd n fura ye tõnd nengẽ ya woto la hal tɩ tõnd tõe n wa maan t'a beem yel-kãensã poore n dɩk nin-yẽng beem n tʋg n kẽes zãma be b ne kɩtame tɩ tõnd ka ned sã n ka pag furi ned ka furre ned n tõe n fura tɩ problɛm pa paame yaa neda meng sẽn ka yõod n pa nin-tɩrga yẽ soab sãn fura yẽ nebã fãa naara taab wẽ nu-pɔg tɩ zemsame yã wã bal n segd n fura la ãmb sã ned yaa nin-tɩrg n me a meng neng n fura nebã na n gẽesa dĩinã pʋgã b ka na yã zãng ye la b na n gẽesame n log n log n log n tʋg n yã moorã pʋgẽ n pa sakde n dɩk yẽ n wa ne yel n paam n zãng taaba tõnd tʋʋ taab yã wã poorẽ n tʋ neb yã wã poorẽ tɩ gomdã na n wa alkiyom daare b pa ne sahab sã ne taabã yɩ woto tɩ b sũyã tar laafɩ ne taaba yaa Zaid bn Harisa sãn mikame t'a Zaid bn Harisa ka wala furi ya t'a Azubayr bn Awam t'a n dɩk n furi yãmb bãmb yaool zĩ ne taab wakat fãa tũu taab n kẽnd zab laasẽ wã menga la problème meng pa zĩndi pa wʋm ned n dɩke ned n kao pag futi a sahab to rɩk n futi wa ya goam beoogo ned pa wʋmrẽ ye bon la leb n gesme pagã sɩdbã naase sɩd ning sẽn na n wa fãa a pa get tɩ pagã sẽn fura zagr tɩ pa zemsã yĩnga ay pa pɔg tɩrga wa tõnd ka sã n wʋm tɩ pag n kẽ roog sẽn tar woto yiro t'a tã n yi bala pa baood n na n sok yaa ned fãa zoe zãag meng yã wã pa pag ye la hakik pʋgẽ wã me. A tõe yãmb me n bɩ a burkĩndã zugu tɩ Wẽnnaam bʋme t'a kẽed wota tɩ pa zemsde. Bala yãmb na n mi tɩ Wẽnnaam sẽn kʋr adem yel ning ãdem-biis zugu pa tõe n pa yɩ wa. Pag ninga tõe n taar wota naas menga la a naasã fãa yãmb sẽn zĩnd n kelge a pa tar problème baa yen tã. Ya Wẽnd me n kʋrd woto bala n dogl yẽme bala rot nins Wẽnd yeta zĩnda na n zĩnda lame gesa sã pɔgsa wa sã yaa tõnd ka ne fo reem n paam tɩ rota yiib meng tɩ bɩ rota tã menga ned sã wa bao fo tɩ fo tog yã meng la a yetɩ m kẽng lame wã sã n loog y sɩɩ a pa le wat ye a pa sokr meng n na n bãng ye. Donc yaa foom pa sõma rel pa segd yɩ woto ye sã n yaa sẽn maan kaalem tɩ bee t'a zugã kʋʋda rapa wala yã wã sẽn yaa sẽn furu a Zayd bn Harisa sã n yaa sẽn ka ya tɩ t'a Zubair bn Awam dɩk n kao yẽ furi rẽ poorẽ t'a Abdurahman bn Auf rɩk n maan kaalem wilgame tɩ yaa wa nebã yiila sẽn fur yẽn ki wa ã yaa tõnd moore yẽ pa le tõe n yã sɩd wa t'a zugã kʋʋda rapa a zugã kʋʋda rapa yaool n doga ba wa zak n zĩnd be n bɩ be tɩ b zãabe t'a wa yi be n tog n fur t'a ba wa ket n vʋɩ rẽnd wã fãa gil kɛp yaa zɩɩlem tɩ tõnd me min dɩka woto n tog taab n na yɩlla sahaabsã na kẽnera a ye tik ne tõndo tɩ tõnd me yɩ boto. Wẽnnaam sõngr fãa Wẽnnaam maan fãa segl sõngo naam rel yaa yẽ n togs hadisa Abu Ja'far Abdullah ibn Ja'far radiyallahu anhuma qaal sahab kãngã yeelame ardafani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam nabiyama sallam wa n dɩka maam n ninga poorẽ ardafa ya fo sẽn na n dɩk ned a zomg fo poorẽ bãmb wakata la sẽn da yaa yogmã labra zomda la bõense la wed-moose la yet nabiyam dɩka yẽ n zomga poorẽ zaata yaumin daara yembre khalfahu ay la yɛla a ning yẽ wã a poorẽ wã la a sẽn pinig yẽ wã naam wa asarra ilayya hadisan la nabiyama goma ne maam goama ya gom walamdi bi mana a walama maam n gom gomde ned sẽn pa wʋm ye sã n pa maam ne bala naam t'a yaool yel mosã la uhaddisu bihi ahadan mam pa na n sak n dɩk gom-kãngã n yẽs ne ned baa yen tãoo min annasi n yɩ nebã pʋgẽ ye m pa na n sak n dɩk nabiyaam sekre ninga sẽn gom ne maama n gom tɩ neda tɩ wʋm ye sẽn wilgame mosã tɩ pa gomde da tõk ne wa dĩin yel wɛ bala sã n yaa dĩin yel yaa a yaa tɩ la tɩ b yɩ wɛ dĩin yel pa tõe n solg ye la yã wa sekre rẽnd nabiyaam yaa nabiyaamã pa gɩdg yẽme tara a gom soaande a sẽn pa rat neda tɩ wʋm ye ãdem-biig fãa yaa woto t'a yeel mosã wa kana ahabba ma statara bihi rasulullah la bũmb ning nabiyaam da tʋg n nongẽ n maanda meng sotra ne li hajatihi t'a sã n wa t'a tʋlsem yaa wa we-kɛɛngã maa baoola nabiya sallam sãn wa rat n tɩ maan we-kɛɛngã maa rat n tɩ baoolame a sẽn da nong n dat n dɩk bũmb ning tɩ yɩ sotra n luda bãng tɩ ned ra yãa hadafun ay hadafun wã yaa bũmb sẽn zẽk bal kɔa a tõe n yaa bɩna tõe n yaa wala lalg sẽn me n zẽk yaa la d pĩiga sẽn wa yaa tõe n yaa wa tɩɩs sẽn zẽke n wa yaa bũmb ning fãa nabiyaam datame n zĩnd bũmb sẽn zẽke tɩ yẽ yaool n zĩ tẽngrã na yella ned ra yãa ye rẽnd hadafun wã yaa bũmb wa bũmb sẽn zẽk me tɩ zẽk kɔa a wa yaa soab fãa naam aw haishu nakhlin ma bimana haitu nakhlin ma yaa yãgr pʋgẽ sẽn yaa tamaro yãgre haish bimana hait ay haishe yaa yãgre la a welgame tɩ nakhlin a haishu nakhlin ma yaa tamoro yãgre ay zĩig ning tamaro wa tɩɩsa sẽn wa wa tamaro wa me tara zĩisi tɩ tɩɩsa wila sigem fo sã n ta n kẽ ya bĩm ned sãn ta n zĩnd be ned pa ne a ye rẽnd nabiya salam da nongẽ n da maanda meng sutra ne yel nins t'a sãn dat n tʋg n loka tʋlsem yaa yel kãensã b yiiba yeelame tɩ yaa wa bũmb sẽn zẽke n tõe n luda ma yaa wala tamro wa tɩɩs n wa b zĩig ninga la a togd n lok maana tʋlsmã naam woto la a yeel ya bõ rẽnd kɩta mosã tɩ yã wã yaa hadis Imam Muslim sẽn togse wa zada fihi al-Barqani rella al-Barqani yẽ me yaa dĩinã bãngda a paasame bi isnad Muslim hiya Imam Muslim huwa ne isnadatu ba'da qawlihi haishu nakhl ayati nabiy sallam ta bum ning hinda no man to yida ta hana man sutra ya wala tamaruwa huwa wazinin tamaruwa tisa huwa wazinin wa lo gom kan lor pura yila me yi woto moha en nabiy ma hala woto muliyam sahaba to haton nabiy ma hana ratun to man we kenga ma ratun kenga men to bawle a sutur da wana da anda no sutra nda to yid fa gil kapi ya bon ya zin hin zeke tebe zinga pore ma ya wala tamro ti sa ho zinin leli ya ya ala woto ti mora yel moha fa dakhala ha'itan. Hadith kãngã wa na n complétame tɩ nabiyaamã wa kẽ yãgre sẽn yaa tãmaro yãgre lirajulin la yãgra yaa rao n so rawa yɛla a yiyã min al ansori ya madin dãmbã rawa ya madin neda fa iza fihi mikame tɩ nabiyaam kẽ mikame tɩ be yãgra pʋgẽ jamalun yogem n be be yãgra pʋgẽ falamma ra'a rasulallahi wakat ning mosã yogemdã sẽn wa n yã Wẽnnaam tẽn tʋʋma Wẽnnaam pʋʋsa la a tɩlga jarjara bɩ maana sawwata yogemdã maana bʋʋre a yãbdame a sẽn yã nabiya sallam yogemdã yãbdame n maan bʋʋre wa zarafat aynahu t'a nintãmã yaa sẽn doogde yogemdã nintãmã yiiba a nina yiiba nintãmã n doogde fa atahu nabiyu sallallahu alayhi wa sallam nabiyam wa yogemdã nengẽ fa masaha saratahu ay bima'na sinamahu nabiyam taame n dɩka nugu n na n saage yogemda bõe a kũnda lame tɩ yogem sãn da n be n tar kũna yi tɩ yogem ne tar kũnda ye nabiyam dɩka a nuga n na n saa yogemda kũnda wa zifrahu wa yogem fãa tara zĩiga t'a sã n tʋm n yaa tʋʋlgã kaooda be yẽ la bõe yogemda tʋba zugẽ wã woto yogem fãa neb nins zãadb yogem wã miime yogem sã n ya a tʋʋlgã sẽn yɩd zĩig ninga wã be la zifrahu yẽ yaa bõe yogemda tʋba kuduga la nabiyam dɩka nuga a sẽn sɩs yogemda kũndi n kell n tʋg n saa yogemda tʋba kote wa mosã nabiyam n saabe wa fa sakana tɩ yogemda leb kalem ay a yãbra saam t'a sẽn da maan bʋʋra yẽ me saam wakat kãng mosã fa qaala nabiya salam na n sok sahabsa yaa man rabu haza aljamal yogem ning sẽn be yãgra pʋgẽ wã yaa ãnda yogem la woto riwaya rãmb sãn da waam tɩ nabiyaame liman haza aljamalu ay yogem kãngã soaba yaa ãnda riwaya rãmb sãn da waame wala sẽn wa musnad imam ahmada pʋgẽ tɩ sahabg la nabiyaam sokame tɩ yẽ yɩ soke liman haza aljamal nabiya salam sokdame yaa ãnd yogem la sẽn be yãgrẽ wã fa qala rajulun min al ansar tɩ rao sẽn yaa ansɔre rãmbã ra wa yeele tɩ yaa da yẽ yogemde naam yaa yẽ yogemde nabiya salam soka n gese yaa bõe n maane t'a yet tɩ yogemda bãmb tʋʋmda ne yogemda tɩ yogemda wa tõdg tʋʋma a ba ye sakr yũnugri sã n dat tʋʋm n yãk koom tɩ b yũnug pʋʋg a pa sakde sãn data a ko a pa sakde yogemda tõdgame murdi ra wã sẽn tar n togsd la woto nabiyaamã salam fa jaahu iyaha naam ay fajaahu fatan ay fajaa fatan min al ansar nabiyam sokam tɩ rao sẽn ya madinda moos wa fa qala ra sãngã wa n ta yeelame haza li ad yogem kãngã yã mam yogemde ya rasulallah yaa fo Wẽnnaam tɩ n tʋʋma rẽl wilgame tɩ nabiyaam ne yogemda sʋka goam n zĩndi tɩ nabiyaam saa tʋlsmã n yi sahab sã n bee wã mosã nabiya salam kẽnga sok n gese yogem ning sẽn be ka ãnd yogemde neda wata yeel nabiyaam t'a yẽ yogem la sẽn be pʋʋgã pʋgẽ qaala tɩ Wẽnnaam nabiyaamã yeel ra wa yaa afala tattaqillaha yalla fo pa na n zo Wẽnnaam fi hadhihi albahima rũmbu kãngã pʋgẽ wã pa na n zo Wẽnde allati mallakaka allati rũng ninga mallakaka Allahu iyaha Wẽnnaam sẽn dɩka soolmã n kõ fo Wẽnd sẽn dɩk rũng ninga tɩ fo n soa yaa f pa na n zo Wẽnnaam rũngã yell pʋgẽ fa innahu bãng tɩ rũngã yashku ilayya a wa n togsa maama zulayga a wa n pʋʋsa plainte shakawa ned sẽn wa n pʋʋs plainte rũngã wa n pʋʋsa plainte mam neng yaa annaka tɩ foo yaa tujiuhu fo sõsgda la kom wakat fãa wa tud'ibuhu fo leb n yaamsda la wis-wis a pa rɩ tɩ tʋʋmã me waoogame rũngã wa n pʋʋsa plainte woto ges rũng sẽn wa n gom ne nabiya sallam yãmb pa ne Wẽnnaam yel soalma rela hadis kãngã hadis n malge tɩ Sheikh Albani wilgame tɩ hadisã malgame n ket mosã tɩ hadis kãngã pipi tõnd sẽn paam nafa rãmb hadis kãngã pʋgẽ yaa sẽn na n wilg tõndo tɩ dĩinã pʋgã sakdame tɩ nebã yiib tõe n na n taab n zombe bõn-zoamdgã yembre t'a sã n tara pãnga condition be la t'a sã n tara pãnga nebã yiib na n taab n zom yogemde maa nebã tã maa nebã yi na n taab n zom bõnga maa naafo maa wed-moaaga dĩinã pʋgã sakdame tɩ sã n mikame tɩ wa rũngã meng tara pãnga n tõe n dee nebã yiibã zɩɩba leb n dɩk zɩɩb n dogl rũngã zug la fo le zom n paasame yẽ me sakdame tɩ sã n mi tɩ rũngã pãara pãnga n tõe n dee rẽ fãa kɔa wa nabiya sallam meng sẽn dɩk sahab kãngã n naage sahabga ne yẽ mengã fãa tɩ b zombe yogem yɛnga rũ-yɛng zug la b sẽn zao wa yã wã me nabiya sallam maana yã wã sahaba ka tɛka nabiyaam n zombg nebã poorẽ sẽn yaa sahabse n yaa nin-valemse sãn da yaa kom-bõones meng n na pa ta baalika la nabiyaam yaool n sagendba yaa wɩsgo wa Ibn Abbas rãmb fãa gilli tɩ morã ye n wall gaf tɩ a welga gafã pʋga n na n gome. Kom nins la neb nins nabiyaam sẽn da rɩk b n zɩgda poorẽ, a welga gafa bala n na n gom yel-kãng gom kɔ. Naam, rẽnd n na n paas n be hadisa pʋgẽ yaa nafa hadis kãng wilg tõnd tɩ nabiyaamã a yaa gãneg n meng soaba, la a leb yaa nabiyaam ning sẽn tar kẽesem tɩ a belem yaa wɩsgo a ne kom-bõonega b pa ne. Nabiyaam salam dat rog n sɩd pa reem ne koamba ye, baa ned yaa bi-bilfu. Nabiyaam salam sãn ges tɩ a yaa bi-bilfu, nabiyaam pẽgda koamba a mengã kɩtame tɩ kom sãnda la nabiyaam salam kõba hadis rãmba tɩ b ka yel yʋʋma nii ye, yʋʋma yoobe n wa leb kom kasem sẽn ket n tẽd hadis rãmbã n togsde ge wa sahaba ninga nabiyaam da yãk t'a yaa limam yẽ me nebẽ wã beeg n yaa yʋʋma yopoe biiga. Aha, la tẽngã pʋga ned ka be sẽn deeg Qur'an n taa ye, la a yaool n ka zĩnd nabiyaam n deeg Qur'ana ye. Yaa nebã sẽn mi wata n pɩʋʋge bãmb tẽngã ra yaa ko-bulga tɩ neb nins nabiyaam neb nins sẽn wat nabiyaam nengẽ Madina. Yãmb me sã n tuub bɩ yãmb me tẽngã rãmb yik wa na wa ree bãngre. Nebã sã n na n pɩʋʋg pɩʋʋda bãmba tẽnga n tek n sig be yãa n paam bulga koom n yũ, la bãmb me lagm n pɛge la b vʋʋse la b yik n sãag nabiyaam salam nengẽ. B sãn tʋ ree bãngrã lebg n na n wa, b lebd n tũu be n sigi tɩ biiga wat nebã nengẽ. A sã n wʋm tɩ neb yi nabiyaam nengẽ wa sigi t'a wudg wa zĩ ne bãmb dãmba, nabiyaamã yeela yãmb tɩ bõe bɩ kɩdga tɩ nebã karemda na kẽn kãngã la biiga kell n paam dee alqur'ana tɩ bãmba tẽngã rãmb wa tuub mosã n kẽng nabiyaam nengẽ n tʋg n dee bãngr lebg n wa tɩ nabiyaam tɩ b sã n lebg n wa bɩ b ges b sʋka n bao ned sẽn yɩl ne alqur'an minim t'a yɩ limam tɩ tẽngã rãmb wa gẽes n pa yẽ ned sẽn mi qur'ana leb n tʋg n ta biiga la yaa sẽn deegd qur'ana nebã nengẽ woto tɩ b yãka t'a yaa limam yʋʋma yopoe biiga yaa zãma limam. Rẽnd nabiyaamã pa néglige koamba ye, nabiyaam yaa gãneg n meng soaba kɩtame t'a nanda biiga. Nabiyaam tõe n pɩʋʋdame tɩ koamba reemde sahabsã wat n yãa nabiyaam wat n gẽeda nabiyaam n ka ne n taa n lik wa lara poorẽ mik t'a yãs ne koam n deemde fo pa ne tɩ koambã sũyã noome la tõndo sã n bʋg wẽnnaam n sõnga soaba la arab rãmbã me wẽnnaam sõnga nin-peelsame bãmb me nonga biiga kɩtame tɩ bãmba sã n yã biiga b reemda ne la tõnd nengẽ ayo tõnd sã n yã biiga tõnd sã n gẽena woto biiga meng fasemdame tɩ b yeelame t'a maan wãna fo pa ne nina menga woto wẽnnaam bʋʋm t'a zakã pʋgã menga yẽ menga rɩk bii woto menga wẽnd pa kõ a nimbãan zoɛɛ menga n tõe n deem ne bii ye sã n ta n kẽd zakã pʋgã sãn pa koambã zoe n solge la b zoe n boos yĩng n kẽ tɩ yãmb dogdba yãmb na n dogdb la y pa ratba tɩ yaa tɩ fo sẽn yã wã wa sã n pa woto koambã pʋgem toore pa tɩ yɩ koambã fãa wɛ sã n yaa wala bii ning sẽn wat n pa sõma la yãmb gãnem neng ne rẽ nebã miime tɩ biiga zogda pa sõma tɩ b gãnemd b neng na yella biiga meng tek la ayo yaa koambã fãa hal n tʋg n tõk misa wã menga wẽnd sã n sõngma bii ning t'a zãada bɩ t'a biiga yaa bii sẽn wʋm tʋbre t'a zãada wat misẽ wã nina menga n gẽen biiga t'a sũurã yikde biiga ka maana baa fʋɩ ka bii sẽn maan boore pa bii sẽn dem la a sẽn gɛta wa zabda lame sã n paam tɩ biiga ba pa tõog n wa daare ka la was la b fɩbgda maa bɔra n lill n tõbga sõma t'a bãng tɩ misẽ wã n dig biiga misẽ wã pa nabiyaam salam pa yɩ woto dɛ. Nabiyaam da nonga koamba ge koam yʋʋma nii koamba nabiyaam dɩk b ninga poorẽ la a sõs ne biiga mi tɩ zĩ ne bii meng bi wẽngã sõd woto yaa tõnd nengẽ yã wã yaalg wɛ wa b sã n wa tʋg n mik zak soaba rawa t'a zĩ ne a kom-molg n sõoda yã wa na n yɩ nin-yaalg meng menga t'a na n sãama koamba yã wã pa kom wubr ye kɩdame tõnd sẽn zɩma taab n gãd tɩ kom wubr yaa keelem woo keelma rẽ n kɩt mosã tɩ kell yaa woto la ritmã yãmb yaa Omar bn Khatab sabab ning sẽn kɩta Omar bn Khatab ra yaa kɛgemda ned sã n bee biro tɩ b tall la wa nabiyaam salam taoore Omar sã n ta bala Omar pipi koɛɛga nabiyaamã kõ sor batame doaka zugu date b wuba la woto yeelame t'a ba wa pa yɩ nin-nana ba wa yɩ nin-toaaga kɩtame t'a Omar yãadra yẽ sẽn bãng bʋ bii n maan kɛgr fãa yaa pãbr la b mi ko-riisg pa tar nengã tɩ wa zʋg pãbr ye fo pa ne tɩ b wub yẽ ne kɛglmã mosã la porba mosã t'a Omar mengã yik na kẽn-kãngã wã yẽ meng pa leb n min yɛl meng pa leb sẽn tõe n tɩ b sã n pa b rɩk bi-beel n bala n kẽes kɩtame tɩ sã n pa nabiyaam sababo Omar na n dogsa neb zutu neb meng sẽn da ka sõm neb yãgsb zutu fo ka gete rẽn ket yẽ sẽn wa n de lislaamã taoore tɩ nabiyaamã yaa sɩta gãndaalmã nafam kɔa bala zɩɩlmã wã ka tɩ n gãndaalmã ra yaa gãndaalem sẽn sõngd zir-n-beedo la namas lislaamã la a sẽn wa n tuuba a gãndaalmã na n keelmã sõnga lislaamba la yaa kɛgemde dame tɩ nabiyaam wã kaya t'a Abubakar dee naamã n loe daare tɩ dũni wã na n paam tɩ ba tɩ Abubakar kayam la Omar bn Khatab la b rɩk naamã n kẽesa bɩa woo bɩa sẽn da be zãmaan zĩig n fãa gil kɛpɩ ned fãa sẽn kẽ yʋngã pa le tõe n gũus ye bala ne ning sẽn wa yella pʋgẽ woto wa ha a pa yolsde a pa yolsd kalem a pa yolsd bi-bilfu f sã n bee bala f beegame dame t'a Omar wakat wã yaa sahab la b kõ yoob kaset b zugu tɩ neb nins sẽn kõ kaseta t'a Omar kɩt yãmb fãa naag taab n wa tɩ b sẽn dogla soab yoodmã wa tɩ kaseta naasã wa. Tɩ nebã tãabã kõ kaseta normal tɩ wa ta nebã naas n soaba tɩ n yetɩ a yẽ yãam la pa ye wa b sẽn dat tɩ b togse t'a Omar na nebã tãabã fãa ning ka la wa 40. La y sãn pa tuubi yɩ tɩ dũni ned pa leb n dee yãmb kaset dĩinã pʋgẽ tɩ nebã taabã tuub tɩ ye wa tɩ yẽ pa be tuub ye, bala yẽ pa rõda ye, yẽ kaset pa le ree hal la Omar y dũni ye. Donc pa yɩ neda sẽn yaa bõn woto kɔa la b yeelame tɩ wub a menga la haala wubrã basa vũunã zugu, wubrã ra yee kɛgemde ba kɩta mosade. Tõnd me sẽn zãad koama wa baa tõnd n be ned pagba zagsã pʋsa fo menga ne pagã sãn pa tar yãmb sãn pa tar yel yãmb sẽn tõe n bool taab n kẽ roogã zĩnd n wʋm taaba daar fãa yaa pɛgs laabo tɩ fo menga wa minim zaka woto. Fo koamã meng sãn wa yik vɩ-kãngã pʋgẽ, b sãn wa fur paga, b ka mi tɩ pag meng sã n beege nengã tɩ n bee n tɩ n ko riis n zoog pãb n lub ye. Bala bãmb me rog n mikame tɩ ya woto la baaba maanda yaa wẽ n lubi ya maram tʋ ya a ya woto. Bon, donc bii sãn wub wub kãngã sãn pa Wẽnnaam n sõngẽ yẽ me ya woto bal kɔa ne kɩta mosã tɩ nabiyaamã pa yɩ woto. Nabiyaam da yɩme n da tar gãlg menga la tar kẽes n tao belem ne kar kõmba kɩtame nabiyaam da karemda kõmba tɩ kẽed kõmba bi-kãngã sã n gãlga meng n na n zĩnd ne bibilf n kõ a bãngre biiga pa yĩmde. Bala biiga pipi reng n geta fo sẽn yaa kasma la fo sak n wao yẽ wã tõnd bas kõmba d rɩk wa tõnd sẽn zĩ wã wa yãmb zamaana mo-kẽengã yãmb me sẽn waoog la y nande t'a yã fo sor zug bala n pʋʋs fo bala n pʋd fo yʋʋra zagla n wao fo woto sũ-nooga fo tõe me n da pa tẽed meng tɩ morã meng mii fo n ta boto ye mika mii fo a waoog ninga sẽn kõ foomã koa yẽ nongma fo sũurã wa kas meng nongame n dat ned sẽn yɩɩda yeta meelem kas meng woto ratame ned sẽn yɩɩd yẽta meelem wa tẽngã naab sã n ta ka sɛg fo yaa tɩ tẽngã naab taa n bool fo yʋʋra tɩ Mahmudu maana wãna t'a mii maam la fo sẽn kula fo sũurã noomam t'a yãa maam meng n pʋd mam yʋʋra neb n pʋd fo yʋʋra la fo pa gom wa neb n pʋd fo yʋʋra hal yibeoog n tõg tãag zaabra neb n bool fo meng tɩ fo sũurã yiki neb n bool fo yʋʋra fãa tɩ ned wa bool fo yʋʋr tɩ yẽ lebg sũ-noog yelle tɩ sek b togã neb t'a sẽn yã maama menga a sẽn na n maan pipi yaa sẽn bool mam yʋʋra yaa bõe yĩnga wilgame tɩ yãad n bii menga woto ned sẽn yɩɩd fo sã n kõ fo waoor n sõma fo ned n kõm bõonegame fo sã n yaa kasem n yɩɩd biig n na n zĩnd ne biiga tɩ yaa wala fo rat n sagl lame la fo rat n kõ a yam a kẽeda biiga wʋsg kɔa a pa lebd n maan yĩndaar wa tɩ sã n yaa wala beegem fo rat n sagla nen kɩt moasã nabiyaam salam na kẽndra yɩ woto t'a tõog n sɩd wĩni koambã bãngre la a wubba tɩ kom ree hadiis rãmba tɩ b yaa kɩdse kom sãnda menga nabiyaam dogb la responsabilité rãmb tɩ b paoore ye wa bi-kãngã yaa nabiyaam n na n dɩka yel soa ne n togsd bi-kãngã bõ biiga ra pa yed wʋma niila goamã sẽn gomda pa yed wʋma nii bɩ yʋʋmã wa biila tɩ a yaa tɩ nabiyaam dɩka a sekre n togs yẽ la yẽ me kõn tol n dɩk nabiyaam sekr wa n togs ned a to ye sɩd me pa togs ye t'a ges hadiisa a sẽn data la a sẽn togsa la a bas yã wã na yẽla yɩ wubd ne tõnd fãa tɩ d bãng tɩ sekre pa togsd yaare. Anas bn Malik me tõnd da karema hadis n looge yẽ me sẽn wa n deem ne a reed n taase nabiyaam pɩʋʋd n t'a yãsẽ b reemde nabiyaam taa ning koambã sallem la a yãsẽ tɩ b ree nabiyaam sallema tɩ koambã naag taab n bas reeba la b get nabiyaamã nabiyaam yeela Anas ye waka t'a wat nabiyaam salem yeela n dat n tʋma fo yaa tɩ f tʋ malgem yelle la yaa sekre maam ne fo sʋka n pa rat ned wʋme tɩ a Anas sɩd ree nabiyaam tɩ n tʋmda n loog la lɛɛr ning yẽ me sẽn da minim n kẽeda zakẽ wã lɛɛr kãng loogame t'a na n pa wa ye t'a maoã ges t'a kaoosa rũndã wɩsgo a wa reta t'a maoã soaka yaa yaa la fo ra kẽng n kaoos rũndã woto la a yeelẽ tɩ ad bãmb da reemdame yaa tɩ nabiyaam salam pɩʋg n ning bãmb sallem ges biiga tog sẽn taa rẽ fãa a tog sẽn taa salmã ningr fãa wĩngame tɩ salmã ningrã kẽb lame tɩ nabiyaamã pɩʋg n ning bãmb sallem la a bool yẽ n tʋme tɩ yẽ tog n maalga sekre tɩ yẽ tog n malg bũmb n kõ la a maoã soaka yaa tɩ nabiyaam tʋma fo tɩ f tog n maan bõe la yaa tɩ yẽ wẽnd ne Wẽnnaam tɩ yaa nabiyaam sekre yẽ kõn tol n togs ned yã wã na n yɩ dũni ye woto la a yɛlame wã la a ma wã yeel tɩ a m kengd f lame tɩ f kell n ga nabiyaam sekre la f ra tʋlg n dɩk nabiyaam sekre n togs nede a Anas wa n talla a karen-biig tɩ boond tɩ Sabit l-Bunani. Anas wa n na n goma ne a karen-biiga tɩ wallahi sekre kãngã nabiyaam salam sẽn togs maama law kuntu mam sã n da yɩnda na sak n dɩk nabiyaam sekre wa n togs neda la haddastu bihi Sabit al-Bunani yẽ la na n dɩkame n tog yẽ karen-biiga Sabit bala a yɛla nonglem yaa Anas karen-biiga n tog yɩ nonglem t'a yetɩ mam sãn da na n sak n dɩk sekre wa n togs neda foolam da na n tog la m pa togs nede a kiine sekre wã wa saasb kãngã me sẽn gomd woto wa kiine pa togs ye fo pa ne bibilf yʋʋmã nii bɩ yʋʋmã wa y bii sẽn mi ree ned yell n pa togs ye tɩ kasem tolg wa yẽdg n zĩ ne fo n kɩd fo n kɩd fo n kɩd fo wa ekuru wa mikal sẽn sẽn zãad ekuru n dat n kɩd bõn to-to wa n kɩd fo n kɩd fo yiis yella n togsa t'a ba ay ned kõn wʋm n paas maam ne fo a yã wã yaoogẽ. A yik n gilg woto t'a leng n zĩng ne fo wʋma yella bɩ a waay tɩ mam mengã sẽn da be ne tõnd da be ne taa mosmoona a mengã n togs maam a mengã tõnd zamaana lebga woto vɩɩmã pʋgã ned fãa sãn dat tõnd n be zãma ninga gũus n gese fo sã n wa na n tog n mik ned sẽn na n yii fo sekre n tɩ togs tɩ fo tõe n kẽ yʋngã poorẽ n ma gõem n kong yaa ned sẽn zĩ ne fo la a rɩt ne fo la a yũud ne fo la a wẽen tɩ yẽ pa tar neda wẽnd loogr poorẽ n ta fo ye tõnd zamaana lebga woto zamaan n zĩnd tɩ ned sẽn wat n maan fo sũur sãam woto a pa yɩl fo basem yam soab ye wat n tɩ gẽesame mik tɩ yaa ned n zãn ne fo la mosã mosã lebga fo basem yam soab fo sẽn tẽeda soaba yẽ wat n sos ko-maasga ko-toolga a n kɩt ned fãa fo me sã n tõe n gãd yɛl bɩs gãde bala nebã pa leb yaa neb sẽn tõe n gãd sekre rãmb de nebã noya fʋsdem fo pa ne kɩ dam nina sã n yã fo yell n sã ayo yel-kãng looga woto bala ãmba fo tɩ rog sĩnd mosã bala fo sã n baood na ye gomnẽ nina mengã fo sẽn pa yɛta fo sẽn tɩ rog sĩnd sã fo ye tɩ modg tɩ pa maam ne fo fo sã ye tɩ modg pa maam ne fo yaa wa fo yeelame t'a tɩ rog n tɩ togs bãngdbã yaool n yeelame neb sã n zĩnd ne taab n sõsda majalisa zĩig meng yaa basem yam zĩiga tɩ yãmb sãn tar grẽ tɩ yãmb be grẽ wã zĩig n sõs bãnga tɩ yãmb zĩig sõs tɩ yaa wa dũni sõsgã menga grẽ wã goamã meng pa segd nek n yiis ye bãngdbã yaa tɩ yẽ fãa yaa gũusg pʋa bala nina sẽn sak n basa yam n sõsda yaa sẽn tar basem yam tɩ yẽ sẽn be neb rãmba yaa yẽ mabi-taasa bala yãmb sã dat n bãngr yaa yãmb tõe n minimã taab n tar sõsg zĩig n sõsda tɩ neda tɩ sã wa ta n kẽ be sẽn pa ned sẽn be yãmb sõsga zugu bɩ nina pa le gomde tɩ yãmb meng gomda zagla yãmb pa le gomda a tɩ yaa sõma bala bõe ned n wa yẽ sẽn pa tar basem yam ye ned wa yẽ soab mosã ned sã n ka be t'a basa yam n sõsda pa segd nek sõsgã n yiis kɔa la rẽ kɩ bãngdbã ye nabi salam yeele nabiyaam yeele ned sã n sõs ne fo sõsga ãsã ned sã n zĩ n gom ne fooga a goam paas na yaagd n fo tɩ yaa sekre ned n na n gom ne fooga goama la a wa yãk n wẽneg rɩt n woto wẽneg goabg woto bãngdbã ye nabiyaam tɩ yã wã tɛk sekame tɩ f ra rek n yẽse bala sẽn wẽnesda yaa bõe yaa sẽn dat n ges ned pa wat n na n wʋm goama bɩ a bas midi pa gom ned yẽ sẽn na n tʋlg wata soaba kub goamã n zĩ ye n muk n zĩ rẽnd wã fãa gil kɛb yaa na kẽnere tɩ fo sã n sõs ne ned t'a togd fooga zu-laɛɛga a yelle t'a wat n zɛs kãensa baa t'a pa yaagd n yel fo tɩ r rɩk n togse dĩinã pʋgã gɩdg n fo togs bala yaa waa sẽn yel bal kɔa bala yẽ mengã alhaala wilg n tɩ baad ned wʋmde rẽnd wã wilgame tɩ nabiyaam soalemda nabiyaam ninga n da wud kõmba la a rogl kõmba responsabilité rãmba leb n be hadisã pʋgã sẽn na n wilg tõndo sahab tara tara yã beed wɩsem nabiyaam yel soande sa sahab tara pa sak n dɩka n sã ye b fãa bɩ sɩfa ãmba wala Huzaifa bn al-Yaman yẽ me la nabiyaam sẽn togs munafiqsã sõdame n togsa a zagl ya munafika zagl ya munafika zagl ya munafika b rap la pagba la yaool n yɛla yãmã yaa sekre maam ne fo sʋka pa togs nede tɩ a Huzaifa gãd sekre wa t'a Omar bn Khatab rãmb paam kibare t'a Huzaifa t'a nabiyaam togsa Huzaifa munafiqsã t'a Omar dam yikde ned fãa yaa yik yʋng n lams wa Huzaifa zakẽ wã nabiyaam n tog fo munafiqsã mam pa naabe fo sẽn kelga mam pa naage t'a Omar wa kẽng t'a Huzaifa yɛla fo pa naaye la rũndã tɛka m kõn le togs ned me ned sã n wa me m ka na n le togs a naagem ne a pa naaye bala na n wa lebga zowu na n wa lebga sore munafika sã n wa wa mosã b na n maan wãna bala ned fãa sã n wa d fo pa naaye t'a zagl b fo pa naay tɩ munafika menga b na n yeela lame tɩ bõe b sã n sĩnd n pa yeel mosã yaa wilgame t'a yaa munafik wa t'a Huzaifa yee tɩ m pa na n le togs ned ye saa woto kɩtame t'a Omar bn Khatab kãnga sahab sab ned sãn da maan kaalem tɩ be ned sãn kaɩsa a Omar sokda meng ye Huzaifa waam bɩ a Huzaifa sãn Omar sãn kolla Huzaifa n pa yã kũumẽ wã la a sẽn kẽeda zakẽ bala Omar yɛɛsdame ninga paa sẽn yaa munafika yĩnga la Huzaifa pa wa lebga Huzaifa lebg sĩig yẽ sẽn gete n bãngd kũuname sẽn segd n wa la sẽn pa segd n wa bala la a pa segd tak n tog nabiya salam sekre wa a sed bĩngã lame n tog n kĩne ad n bii normal la a burkĩngã la a nedengã yaa ned sẽn tõe n tog fooga yelle ye tɩ ra maan ned bãng tɩ fo sã n yella hal n tog n tãag laagre sã n pa sekre ning sẽn sõm ne togso bala yel soaand sẽn be n basna bĩngi ned sã n wa t'a yel fo tɩ mam fo ne a zaglame na n koaalem bas tɩ pa maam ne fo so yaool n yẽ naagem la a zɩg yẽ wã naagame yẽ wã pa naade ya fo yik mosda soab paam kibar bala b bãnga b na maan tara koa ye bala b sekre sẽn na n malg ye n gomda yaa wa sekre rãmba sẽn ya wala ãdem-biigã mengã vɩɩmã yɛla tɩ fo a rɩk n togsme pa tar yõodo yaa fo na n togs nebã bãng bala tɩ neda meng burkin yẽbg n kãsg bal kɔa wa ned zak yelle yẽ ne a pag sʋk yɛla bõ yẽ ne a koam sʋk yɛla t'a maan fo basem yam n togse la a yetɩ modg tɩ pa fo ne yẽ yel-kãens buud paadame kɔa pa segd n dɩk n gom ye naam rel yã wã. Sahab sã ra fasma yel-kãngã tɩ b ra vɩ ne taab woto tɩ Wẽnnaam bʋ mosã tɩ basem yamda be b ne taab sʋka tɩ ned sã na n sõs ne a mabi-taaga a yel soaandse a pa gomd n yɛɛsde a gomda ne basem yam ned pa na wʋm kɔa la tõnd nengẽ pa le ya woto ye tõnd nengẽ lebga yella to la Wẽnnaam sõngr la a malgd zoogdã n kʋdɔ naam sẽn na n paas naas n soaba yaa sẽn wilg tõnd hadikãngã na fasem be be nabiyaam da tara kẽesem to a belem ya wʋsgo ne wala a bãnda yẽ menga luda menga yãnd kɔa satr awra yãnd lud baa pʋgẽ nabiyaam yɩda nebã rẽ kɩt moã tɩ yãmb sã n gese yeelame tɩ nabiyaam salm sãn dat n maan sʋd wa kɛɛgẽ a baooda zĩig ned sẽn pa na yã a zãada zĩiga n kẽ tãmaro wã tɩɩsa sẽn wao zĩig ninga zĩig ning yẽ sẽn mi tɩ ka ned pa na n tol n yãa ye bɩ la nabiyaam salm kẽed kɔa b rẽnd lislaoongã me wuba tõnd ne woto lislaam pa segd n bas tɩ b yã yãnde yaa haram tɩ lislaam bas tɩ b yã yãnde ned me sã n bas n yãnde fo me gesa yaa haram a soaba sãn pa zoe Wẽnd n bas bɩ fo ra gese n bas n yãnd yaa haram sẽn gɛsa me yaa haram ned dĩinã pʋga ned fãa segdame n ges fo me sẽn na maan to n tõog n lud yãnda ned ra yã ye fo tɩremda la fo burkĩndã fãa yaa nebã sẽn pa yã fo yãnda rẽn ket tɩ tõnd mi n neka taaba wala misa wa sãnda kosrã sãnda togd n maanam tɩ lalsɛ yaa pãado lalsɛ lal pãagre tɩ yã wã soab be ka n saa yik n yãsẽ nifr yaa yel kɔa nifr ka be sẽn na n yã n pa ges wa yã wã soab yik n yãsẽ tɩ yã wã soab na n robe tɩ b yã sẽn get taab mosã kosr tõnd ning tɩ nebã kẽed yiib-yiibu ay wa kẽ tɩ fãa ye fãa pa yende more yã wã ya wa neb sẽn pa mi b neng tʋʋmda woto yã wã pa neb sẽn yaa zak sobend dãmbã n yaa burkĩim tʋʋmda woto ye ayo yã wã segd yaa neb sẽn pa mi b mens võor la woto lislaam segd n luda yãnde n tog yella f sã n na n kẽng wala zĩig tɩ ya wala dus rem tõnd sẽn maana sã yaa wa dus n sogde sã n kẽ be soge wã fãa yaa fo menga n dat n pʋtã so menga bala n tara dus rem nins la kosrã nins sẽn tar noyã nebã miime tɩ ned sãn be pʋgẽ wã sãn tak sogem la fo sã n kẽ n pa soge tɩ ned taa n tak mosã n tak woto mik mosã tɩ fo bee pʋgẽ wã pa sog ye t'a yã fo yãnda mosã pa fo maana n kẽes fo meng zu-loees pʋgẽ a yɩta sũ-sãam sẽn kõ fo sã yaa burkĩnd kɔa rẽnd ned fãa gũusa yãnda yaa fo pag bal n tõe n yã fo yãnde n leb n paas fo yɛm pɔka fo ba-raoka meng pa tõe n yã fo yãnd yaa haram ne a sẽn dog foomã kɩtame fo sã n maan kaalem fo ba-raoka na n so fo menga a pa tɩ yetɩ fo yaa biiga n pael fo n sood ye yaa haram wa yẽ yaa haram rẽnd kɩtame tɩ ãdem-biig segdame luda yãnda fo n pa sãn pa fo paga yẽ tõe n yãa fo yãnda sẽn dat to fãa wa neb sãnda me sẽn maan n zooge wa gaf rãmb sẽn miime tɩ boonde kaala sheikh tɩ pag sã n yã sɩd yãnde tɩ pa zems tɩ b yã kom sãnda n boom tɩ wĩntoog koamba b bãn tɩ lebg wa wĩntoog ned pa tõe n kolga pag kɔa wã fãa yẽ yaa zɩɩlem goam wa pag tõe n yã sɩd yãnde baa rat bɩ a zĩig gɛta pa yelle a ratame bɩ a zĩig getm kɔa yẽ pa problɛm meng dĩinã pʋgẽ wa yẽ yaa halale dĩinã meng n kõso nabiyaam mengã pagba b ra sooda nabiyaam yã tɩ nabiyaam yãnda wa d maasã yeelame tɩ bãmb nabiyaam mi naara taab n soodẽ pa vugri pa yiib la sã yetɩ naara taab n soodẽ mi tɩ ned ka na n sok n ges b ninga fũug sʋgẽ ya fũug ning la a fũug pa ning wa donc sã yaa ned ne a pag sʋka pa yel yela ãmma wa nebã sẽn kell mosã yaa tɩ la ned luda yãnde n tʋg n yɩɩd wa tõnd me tõnd la neb ning kẽeda be tõnd n ningd kasaabsa n tog yella fũ-faasa d mi n gũus fo me sã na n ning kasaab fũ-saalsa fo me ba kurg sẽn sẽbgd fo sõma kilot n sẽbgd kilot n be yaa kola rãmba fo sã n ninga bɩ a sẽbg fo sõma la gãd fo yãnda sõma tɩ fo me ba kurgu n yaa tak n ning tɩ fo me sã n kẽnda bɩ kolg weoog bilfu la fo sã n kell n bas woto n dɩk kilot yonglg n ning n kẽng n tʋg n dɩk kũumã pa gãe ka wa kasengã sẽe n dɩk yẽme tɩ yẽ me yaa transpara fo rɩk kasaab langlg n ning fo kẽndame tɩ sebgã wẽ fo walal ned sã n wat yẽ sãn pa yẽ sudgi yaa wa b n kell n desĩn bũmb n dɩk n wa regle mi tɩ n gomda yẽ fasemdame la donc d ra maan boto ye fo me sãn sogl f zakẽ bool f pagã t'a wa gese yaa wãna wãna est ce que sã n na yi woto na tõog n tʋmame pagba sãn yã pa na sak wɛ yaa ãnd soab n dat b tara teed n yĩgd wilgd ne boto Wẽnna sõngd fãa gilli ned fãa bĩnga teed sõma wala ned fãa modg n zaa teed sõma dẽnd na yã ye tẽ la f zɩɩsem la burkĩnd kɔa naam rẽnd leb n bee hadisã pʋgẽ n na n wilg tõndo tɩ nabiyaamã a nimbãan-zoɛɛgã pidem a ne bõn-naansa n tog yɩlla wa we-rũmsi nabiyaamã leb n talla tʋmd n ta sõng ne a sahabsa b bɛd la bõonse b kom-kaasmã la b kom-bõoneg fãa gilli nabiyaam talla tʋmd n ta sõng neba naam leb n bee hadisã pʋgẽ wilg tõndo tɩ yã wã wilgda nabiya sallam nabiyaanmã yã wã yaa nabiyaanmã tagms rãmba a yembr la woto wa hadisã me sẽn wa n kõ vẽenem a ne yɛl ninsã fãa gil kɛp wa rũngã sẽn goma. Sã gee rũm sẽn gome ne nabiya, nabiyaam fasma sẽn yeela, nabiyaam fasma rũngã yaa bõe buud la a rɩk n gom nabiyaamã. Allahu alam, a goma la a rabiin bɩ yaa bõe la a maane, Wẽnnaam n mi. La nabiyaam fasma lame. Nabiyaam salam yeelame tɩ rũngã wa n pʋʋsa plainte mam nengẽ n yeel maam tɩ fo sõsgda la kom fo tʋmda ne a t'a pa rɩt ye tɩ koma min namsda la fo leb n namsda tʋmdame tɩ tʋʋmã tog n loog rũngã nugu, tʋʋmã yɩɩda a pãng kɔa tɩ rũngã plẽedẽ la gee rũngã sẽ nabiyaam n bas nintãm a ra pa yãbd wa. Fo na yãbame tɩ ãdem-biisã wã yãbd zĩig yaa fo yãbda bas na fãag fo zĩig wa min be wa fãa na n fãaga. La a sẽn yã nabiyaamã, a bãngame tɩ yaa nabiyaam ning Wẽnd sẽn tʋmsa tɩ Wẽnd ka maan t'a buud, Wẽnd ka naan bõn-naaneg n nongã le t'a yẽ soab la woto nimbãan zoat soab nimbãan zoe sẽn yɩɩd nebã fãa sã n ka Wẽnd tɩ rũngã meng bãng tɩ yã wã soaba sã n tɩ poog plẽnd be f yella paamda gesgo tɩ rũngã meng togs nabiyaamã zuda yaa Wẽnd n kɩta gome n dũni nabiyaamã tɩ b sɩbgda yẽ la b namsda yẽ gee nabiyaam nabiyaalmã fãa nimbãan zoɛɛgã tog n gubga rũmsã gilli a yolsgã tog n taa rũm mugsa fãa hal tɩ rũm tar basem yam t'a tõe n kolg n togs nabiyaamã yelle tɩ n paam kelgre. Wẽnnaam kɩ tɩ dɩ nimbãan zoatba ne we rũmsã la sahaba ning maan woto yẽ yaa pa mi tɩ ya yelle wa mik ya yelle rẽnd tõnd gũs rũmsã fo tõe n wa yã nina t'a zɩlg bõanga ne zɩɩbo n pãb bõngã sã tɩ bõngã pʋgle fo ba ne ned fo na n tika bõe n pãba t'a pʋgle bõngã tõeme n wa gɩm n pa rat n kẽnd ye t'a pãbda bõe t'a gɩm n pa kẽnd la a yaoola sɩng n da kẽndame fo me tags n ges wa tõe n yaa koma n wʋma tɩ looge ãdem-bi mengã koma sã wʋma tõe n kẽndame la a pa n kẽnd wa tõe n yaa koma n loaaga, tõe n yaa ko-yũuda n loaaga, tõe n t'a yaame n pa leb n tõe n sem ye la yaa rũm muka Wẽnnaam bũmb t'a pa gomde a sã n da tõe n gom n lame a ra na n togsame la a pa tõe n togs ye. Donc fo me sã n wa tara t'a tʋm n tʋm t'a wa gɩm n tõdg t'a pa na n le kẽnd yaa pa le yaa ned n na n tog fo t'a yaam fo me miimba t'a sãn da kẽnd n pa le kẽnda yaa yell n be be wa loaka n basa t'a vʋʋse ad fo sẽn ne rũm mugsa tõnd sẽn tara woto wa fo sã n deem tɩ yã rũm muk n deem ne yã n na n pãbd yã woto t'a poorã bugde n pãba n pʋgle nina menga fo sã n ta n ges rũngã poorẽ zĩig ka be nodr sẽn ka be pãba fãa tɩ pʋgl medes gilli yã wã na yel-kãngã wata laasd dɛ yã wã na n wa laasre rẽnd ned fãa gil tɩ b bãngẽ tɩ d tog d sõmb n gũusame a ne Wẽnnaam bõn-naansa. Wẽnd sã n naan bũmb sã t'a be dũni wã tɩ Wẽnd meng ka kõ yãmb so tɩ yãmb yãka yõor la y sɩbga tɩ Wẽnnaam noma la n ba tɩ yãmb me tõe n tarame n ges y dũni yel-bõoglse bɩ yãmb me maan sugr la y gũuse. Naam, n na n paas n tog yɩlla yogemde bãng tɩ yogem yaa bõn-naaneg yel-solg n bũmde nengd Wẽnnaam meng yetɩ afala yanzuruna ila al-ibili kayfa khulikat yãmb ka na n ges yogem dabs naana to-to yogem yella yel solgemde a zabr ka sat ye a zabr rẽn kɩ tɩ ned sã n wõb yogem nemdo dĩinã pʋgã koom ka wom sã n pa a lebg yõk koom bõe yĩnga bala yogem da tara sif n ya sɛtãan sif bala a bĩngda beem n tõe n yʋʋm piiga yʋʋm pis n ket zãad fo beem a sã n paam occasion daar bala a na n tẽgs lame n kʋ yogem yella ya woto a yela yel solgemde Wẽnd sẽn naana wã yel solg n bũmb wɩsgo yaa sãn tõe n tʋm tʋʋm ninga wã bala b ra boonda yogemda yaa tɩ safinatu sosra ay sayɛlla b bato la yogemde yogem yaa sayɛl bato bĩig tãens sã n be zĩig ninga yãmb dogenda la zɩɩb la yãmb meng zom sẽn tõe n ta neba yi neba tã t'a kẽnd bala n tõe n kẽnd kilo ka tɛka bala bãngdbã yeelame tɩ yogemde Wẽnnaam kõ la réservoir a tõe n yũ koom n bĩng koomã kiu menga a tõe n yũ koom da pʋgã pii t'a wẽ kiug n pa le yũ koome tɩ yaa koom ning sẽn bɩ a pʋgẽ wã bala la a vʋɩɩne a zẽgrame Wẽnd sẽn maan t'a kũnda be poorẽ wã bãngdbã yeelame tɩ yaa kũnda a vɩɩmã sekre wã fãa beebe bala kũnda gill fãa yaa kaam n be be kɩdame tɩ sẽoogã wankate sɩ-palga rɩɩbã sẽn wat n ka be t'a a wagendẽ wã yaa ka-kãngã n lebg n srɛbdã yaa kũnd tõnd ne a soab be wã yẽ n lebg rɩɩb n srɛbdã yĩngã t'a vʋɩ t'a tõe n maan rasem ka tɛk n pa rɩ hata la a pa kiidme ye. Donc kɩtame tɩ yaa bõn-naanega ra tɩ d gũusa la d bãng t'a yaa bõn-naaneg Wẽnd me sẽn nom n kõ tõnd tɩ d tʋm dũni tʋʋmda la ra maan tɩ kãng tõdg ye n na n tog n baase hadiisã pʋgẽ mosã yaa sẽn wilg tõnd tɩ we rũmsã wẽgba ne wala tõnd sẽn na n kɩta a tʋʋm n tog n looga yẽ mengã tõoga maa tõnd sẽn na n dogla zɩɩbã sẽn pa tõe t'a kẽnd tɩ lebg tʋʋne maa tõnd sõsg wala rũm kom bãngdbã yeelame tɩ yã wã yaa haram. Donc dĩinã pʋgã b sãn sok yãmba ma hukmu it'ab al-bahaim wa tajwi'iha dĩinã pʋgã yalla rũngã fo tʋm rũngã tɩ rũngã wa yaa n tog n dépasse maa fo sõsg rũng kom maa fo pa kõ a kom t'a yũ dĩinã pʋgã a buud yaa bõe dĩinã pʋgã yaa haram bala yaa wẽgdo wẽgb me yaa haram baa tɩ yaa we rũngã rel yã wã yaa bũmb ning sẽn be hadiisã pʋgẽ tɩ sõm tɩ lislaam fãa segd n bãngd kot Wẽnnaam tɩ d bãng bũmb ning n togsã pʋgẽ Wẽnnaam sõng tɩ d rɩk n kẽes tʋʋm pʋgẽ hadiis-kãng saame tɩ d na n long hadiis ning n pʋgda naam. وعن أنس رضي الله عنه قال: كنا إذا نزلنا. قائلا: لا نسبح حتى نحل الرحال. رواه أبو داود بإسناد على شرط مسلم. نعم، للا دي كان يا أنس بن مالك رضي الله عنه، أنس بن مالك تغس حديثا، قال أيلمه: كنا إذا نزلنا منزلا، tõnd da yɩɩmde tõnd sã n yi wala so-toaka tɩ tõnd tog n ta n sig wa zĩiga, aha, لا نسبح، بمعنى لا نصلي النافلة، tõnd pa pʋʋsd nafil ye. لا نسبح ka wa pa subhanallah ye, bala subhanallah bɩ yaa tasbih. نسبح tasbih yẽ me ya subhanallah ka wa gomda murada yaa tõnd sãn ta n na n sig zĩig n vʋʋse. لا نسبح, tõnd pa tat n pʋʋs nafila, حتى نحل الرحال, hat tɩ tõnd deng n sikd teeda. Ay yogmã wã la y mi tɩ bãmb dogla zɩɩbã fãa be yogmã wã zugu. Donc bãmb sãn ta n sig zĩig n na n vʋʋse, maa tɩ yaa sẽn na n gãande, bãmb pa reng na n ta bala yak nafil ye. Bãmb deng n sika zɩɩb ning sẽn be yogmã wã zutã, n sik zɩɩbã n bao zĩis n tog n loe yogmã wã, tɩ yogmã wã menga tar laafɩ. Zɩɩbã sika a zugu t'a tar laafɩ wãbd yamda sẽn date tɩ bãmb yaool mosã n sɩng naafɩ dãmb pʋʋsgo. Naam, hadisa wa boto. Lela hadis kãngã me yãmb sã n gese, yaa na wilg tõnd tɩ bʋʋg nonglem dĩinã pʋga, tõnd me rɩk na kẽnere rũm sẽn na paam vʋʋsem kɔa, rũngã me sẽn na paam pemsem la sẽn na paam laafɩ, d rɩk sabab kãnga. Rẽn kɩd moa tɩ sahabtã sãn da tar zĩiga, b ta tõe n basa rũmsã tɩ b yãs ne zɩɩba, la b kẽng n tũ yãs n pʋʋsd naafɩla. La bãmb gesame tɩ bãmb sã n na bas rũngã ne zɩɩba, la bãmb kẽng n tog n yãs n tɩ b maanda naafɩl dãmba, n na n tog n maan mustahabe n nams rũngã, tɩ rẽ me pa zems kɔa. Bãmb tara nimbãan-zoɛɛ ne wa rũmsa ne bõe ne rũ-mugsa, tɩ bãmba ges mosã tɩ tog n ta n maan naafɩl tɩ rũngã ket n yãs ne zɩɩba, maa tʋm-tʋʋmã taab tɩ rũngã yãs ne zɩɩba, yaa nang ne rũngã. Tɩ bãmb sãn ta bãmb pipi tʋʋmde, bãmb deng ne sika zɩɩba n bas rũngã t'a poorã lebg vɩʋ mosã, t'a lebg faaga, tɩ rũngã me tõe n paam yamda n wõbdẽ, tɩ bãmb yaool mosã n maan wãna n sɩng pʋʋsg n bao Wẽnd. Rẽnd yã wã yaa sẽn na wilg tõndo lislaoongã pʋgẽ, fo me rɩk na kẽnd rũngã sẽn na paam laafɩ, b bʋʋg nonglem ne t'a tɩ fo na n pa maan sogl ne tũudum. Ges tũudmã menga pʋʋsgo naafɩl yaa yel-sõm tʋʋma dĩinã pirsã la ne sẽn yaa yel-sõm tʋʋma fãa, fo reng n ges rũngã laafɩ wa baoob yelle, la f yaool n kẽng n tog n kõ tũudmã, la ra tog n yãs ne tũudum, tɩ yã wã soab yãsem mosã n makd yãnes n kõngde. Naam, tɩ woto fãa yaa sẽn na yɩla la a yɩ nimbãan-zoɛɛga, la a leb yɩ tʋmd n ta sõngo a ne rũngã. Leb n bee yã wã pʋgẽ sẽn na n wilg tõndo tɩ naafɩl dãmb ninsẽ sẽn pa za ne wakat rãmba, la leb n pa za ne sõore boa la nonglem baa yaa va-yaas zugu. Wala ge wilgame tɩ baa sahab sã n be va-yaasa, naafɩl dãmb nins sẽn pa tar sabab rãmb la pa za ne yɛla wakat rãmba, tɩ sakdame tɩ f tõe n maan tɩ yel ka be kɔa, tɩ sahab sã mi maana a buudu. Naam, rẽnd yã wã me la bũmb ning sẽn be hadisã pʋgẽ, tɩ hadis kãngã me yaa hadis n wa n na n paas vẽenem a ne tõnd yɩ nimbãan-zoatba, a ne rũm-mugs nins tõnd sẽn tarba tɩ b sõgen tõnd dũni wã yɛla pʋgẽ wã. Naam, lela hadis kãng me saabe, hadis kãngã me n sa ne baaba rel baab ning sẽn pʋgda wã yaa baab n tar tõkre ne yãmb sã yaa tũud-n-taar bɩ sõng taaba. Yãmb sã yaa tũud-n-taare tɩ yãmb tũ taab yi so-toaka, yãmb bãngd li-laoongã gãlgem tɩ y sõng taaba, sõng taab ne n bɔgɔ, yẽ me tara zĩisi. Yãmb me le tõnd me sã maana wakat ning yãmb tõe n dɩka so tɩ yãmb yaa tũud-n-taar ne taaba, wa nebã sẽn mi yika n kẽng wa maka tɩ Wẽnd bot yãmb yaa tũud-n-taar, tõe me da pa mi taab meng ye, la va yaa sor zulã n bãng taaba, tɩ yãmb me kell n desɩd n pʋgd taaba. Ha tɩ sãn ta Madina sãnda meng yetame tɩ bãmb datame n na n ro yende, yãmb n yãk ya moto la y re tõe n da pa mi taab kɔa, la yãmb pa yãka yãmb n dat tɩ y zĩid n taar ne taab la bee bãng tɩ yãmb zĩid n taara woto wa de hakɛrã n be be n nar gũusgu. Yãmb sõng taabã lebga tɩ la tɩ y sõng taab mosã wakat kãnga. Rẽnd baab kãng me yaa baab sẽn wa n kõ vẽenem ne yɛl wʋsgo, d sãn kẽ be d pa na n tõog n wa n dɩk hadiis ye, rel na n yãlsa ka la d kos Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam leb n gũd n taase a yopoe sẽn wate a ne laafɩ la sũ-noogo. Rel d wa n bãng zĩig ning n tog tɩ zemsd kot Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam kot yel-sõmde, tɩ wa n sõg zĩig ning d kota Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam yaafd fãa, Wẽnnaam leb n gũd n taas n wat yɛsa. وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Aywa, bismillahi rrahmani rrahim. Rɩl woto yaa sokre t'a soaba yeelame tɩ wala fo sã n yaa n tar f zaka tɩ Wẽnnaam bot tɩ fo me zaka kɛga wa misri, tɩ misri rãmb me kell n bõos fo tɩ fo me ya limam n pʋʋsdba. La mikame tɩ misrã poorẽ dãmbã yẽ pa neb n nong sũnd kɔa, b yaa neb n pa nong sũnna, b yaa neb tɩ ya wa dĩinã yɛl sãnda b yaa contre wala. Donc bala hal la woto tɩ fo me ne tɩ poorẽ dãmba baa pʋʋsga menga safa meng malg tɩ tɩrga yaa tʋʋ neba yalla dĩinã pʋga kõta fo so tɩ f tõe n bas limãngã n kẽng zĩiga to be. Rẽnd lekra sẽn be be sẽn yaa sõma yaa fo ra bas limãngã, bala fo bãng tɩ fo sẽn paam tɩ b sak tɩ fo yaa limaamã la fo me yaool n dat n tabla sũnna zugu. Yẽ meng yaa segl sõng wɛ neb sãn pa bala buudã pa yeele tɩ b pa nong sũnna ye, b pa fasem sũnna ye, yaa sẽn pa fasem kɔa. Bala yãmb dĩinã woto ãdem-biisã n pa fasma, ãdem-biis maanda sẽn pa mi bũmb ning bee n bal wɛ. Al insanu aduwu ma jahila, ãdem-biis sẽn pa mi bũmb ning fãa maanda la beem ba yaa tõnd ne taabã sẽn vʋya. Fo tõe wã yãka ned woto bala n kisa pa maan f baa fʋɩ. Tõnd yaa sãmse magb bala tõe n magremda zagl ya woto, zagl ya woto, zog wẽng bala fo pa tar kaset ye, yaa fo magb kɔa. Rẽnd ãdem-biis sẽn pa mi yel ninga mik fo tõe n kisga ned meng n pẽnega n yɛɛ nonglem n yɩɩd fo sẽn da nong nina. Bala rel Wẽnnaam sã n bʋd fo yaa limaam n be zĩigẽ baa tɩ poorẽ dãmbã yaa neb tɩ dĩinã tõe n yeelame tɩ b sãn pa dĩinã la pa nong ye. Bala neb sã n sek b yãk ne t'a yaa limaam be taoor n pʋʋsdo la bãmb mengã yigd b zags n yõgd kom wat misrẽ dig sika be tɩ b rata dĩinã la mosã zɩɩlmã mosã n yaa mosɩɩba kɔa maa wilg ning n da reng taoore fo fo tõe n gada yel tɩ yaa sũnd tɩ bãmb nengẽ pa sũnd wɛ. Problème ya zikãngã bala baa yãmb ne tõnd zamaanã ka sẽn lagm alhaala yaa sɩd hakɩka lislaambã pa nebã meng sũnda kisg n ta boto tɛ nebã pa fasem dĩin wa wa b rɩɩd wa toɛɛng bilgre mi tɩ yaa sũnd la neb n be tɩ bãmba nengẽ bãmba gada toɛɛng menga pa sũnd pa dĩin ye, yaa neb zogdo, yaa wahaabendo nina n pa rat n bas toɛɛngã rẽ bala wã la yaool yaa neb me sẽn yaa bãngdb n wilga woto tɩ yaa wahaabend wa tɩ sabab tɩ yibeo ne zabr fãa ale nina menga toɛɛngã meng lebga wa yẽ ne toɛɛngã menga yaa yell n be be more kõ woto tɩ lemda fãa wa sãam nenga meng sãn get tɩ ayɛ pa sakr gesg bala la a kõa la woto bala fãa ya bõe pa toɛɛngã meng pa rata n ta boto dɛ b na yeelame yaa wahaabga yẽ kisa wahaabga tɩ sãn yẽ ned n bas toɛɛngã bɩ a yam meng bɩ saaga meng me fo mi tɩ yẽ wã soab yẽ est ce que yẽ wã soab miim tɩ yẽ wã yaa dĩinã pa tɩ mi tɩ yaa dĩin la a rat tɩ ned paam yell wɛ kis-kãngã yaa bõe yaa zɩɩlem n minna a yɛla pʋgẽ bala neb n be taoorã n tat nebã wɛ zãma fãa tara a taoor dãmba rẽnd ning n na n ta nebã sã n yɩ pʋ-peelem soab ne neba n dɩk yẽ menga dũni wã yõor yam leoog n kẽes dĩinã pʋga a na n wa tʋg n penga nebã yis yel ning tʋʋm pʋgẽ mik yaa nabiyaamã meng dĩinã sagl la rẽ kɔa. Rẽnd kɩtame tɩ fo sã n yaa limaam n be bãmba rãmb taoore n be ne fo yaa fo modg bala n kell n pʋʋs Wẽnnaam barka neb n ning fo sak fo meng yaa taoorã bala sõor wɩsg b sã n kɩ sũnã n ta woto yaa fo pa wat n gad sũnã n be bãmb taoor wa b na n sakame la b pa na n sak la b sã n sak fo be fo mengã sã n tall hikma la tall yam Wẽnnaam dagɩ bãmba na n fasmam yaa fo me pẽgdb la fo me sõsd neba la fo me maan yɛla n zẽm bãmb me yama la b fasengã bili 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 Wẽnd sã n sak b wat n fasmam kɔa moor meng wẽemda meng hakɩka dɛ yaa zãma sẽn pʋd n dag n pa mi la b rat tɩ fo kãnd wɛ fo sã n tog n be neb sẽn fasem taoore ay yaa sõma yaa la raabã mengã neb n pa fasem bala fo modg yɩ sabab tɩ b fasem yẽ wã yel-sõmdã n yaa bedre lislaoongã yeelame tɩ b bool kɩ b ta kẽ dĩinã wã sã n tõe n bool kɩ b ta kẽ lislaoongã pʋgẽ yaa pa ned yaa lislaam la yaa ka fasma la pa tõe n bool wɛ rẽnd ne tõnd sẽn tar n na n maan yẽ soab pʋ-peelem a ra zoe n bas be a kell n yãnes bala la a maana pʋ-peelmã pãn tõog tɛka la a keng neb sagl tɩ Wẽnnaam sã n sake b wat yɩ yẽ sẽn data Wẽnnaam kãndr fãa gilli Wẽnnaam tẽegr fãa tɩrga. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.